Ani video katol joto lam sogo joto ne sari kaham kai ang taisa noraba kok thai thai salam baga mapai ka one kha khamnare kok sa sini tipar jo khorok ni je bara tongmani engai bara malik bai thangnai horor rompar sopar khai nai ka ang onek kok sitara rok hinja ka ang kai nare motom kore ke ma hage parok phonung ja ka ang kai omono sini tipar jo ang boro tongoi se safety tongse na hino oma hai samung sitara khaina dakte phasi den na nai ekai sara jibon jel khain nang na he ke tai bo ma ha ke ongoi mano sin tipar ju boma khanungoi dom ha ke khaijaka ngai thangnai salo se chung nungoi mangkha je bisang gon dio nangga bas sakao buri khorok ja ma ha ke rompar sopar khaija nai mani ngai tabok taisa phaijaka sin tipar ju khorongni no bara malik rompar nai mani boro thangai safety tongsanai obno bongni bagai sini je tipar jung bagai jung joto palke khorang tisa nangnai jung khorang tise anga tai bom hage khaijago mano saburum burum no ma hage sini tipar jung bom khanung khangka ma hage khaijagai tongo sini tipar jung rohingka obno je sini je montri neta hinai rok je pating no torjagai tongnai rok boro kisa palbaksa ki kisa khorang tisa kangkai hamnai ingkai tai chat David Mura sing tabong Dili tongoi tabong je Montiri Hindi MLA Hindi jotono je CPM BJP no tabok koe tongo phaidi hinai noi tarego ingkai baksa busu ingkai phone tisaya baksa busu ingkai call tanerogo oma haki sini tiba sarok Montiri Hindi MLA Hindi oma haki kok baksa kere omono chung joto palke kok baksa ki ongka ingkai je kunu samung phana maya phana mane mano job to no ang call khai nai job to political parties na do no call khai nai ang kobor sa leader ti promote no khai nai mon ya go borom ganang sar ang David Mura Singh ang chief whip chini da biswajit koloi MLA ban kok sai ma tong na ble ke sir sing tabuk je movement khai mani abo agule ni sme Delhi amo tiprasani movement ni wan sogoi ang kaisa chikon se initiative now in a flag Indian flag tini tiprasan minai ang tini coba khaika do coba khaita nibo samnor nang request khayo tipramo thane engai norni response bahai amno request khaina bonge call khaibani tak ni borong ganang sir BJP ni sini minister da vikas no call khaine leono sini borong ganang minister sir vikas na ते वैसे ट्राई खेलने ना के जब वो दो बार कॉल खेगा रिसीव खेलिए जो दी कॉल बैक खेगा के मेरी बैक लाइए ना रिसीव खेलिए तब तो हलाना बेटर ये फरी तब बोरम गनांग MLA सिनी सार राम बोलो जो मातिया बनो कॉल खेले फिर नहीं 7 sini saram bodo nanta call khaito bo bo call cut khai dekha ke Manipur sini Bimal Kanti Sarma MD senior